Nagpalusan Commission on Elections ni QR code para sa Kontrabigay Complaint Center. Ini nga ning mas mapadali ang pagpapaabot ng reklamo manungod sa vote buying as in vote selling. Sarong paagi man ini kan komisyon nga ni mapakusog ang kampanya may kinaraman sa barakalan o pagpabakal ng boto kada eleksyon. Sigun kay Attorney Maria Aurea Bubunaw, Provincial Election Supervisor kang Comelec Albay, kinakaipuan sa nakan mga gustong magreklamo na iskan ang QR code asin simbaga ng mga pigahagad na impormasyon. Dapat isabay man ang ebidensya o patunay na ang sarong pigrereklamo talaga nagigibo ng vote buying o vote selling. Here and there, pakatanggap po namin, check namin kung may basihan, kung wala naman pong basihan, magpapadala po kami ng notice sa nagreklamo na hindi po ito sapat ang ebidensya mo na para magkaroon ng vote buying. Kasi dapat po malaman ng publiko na hindi lang po nagbebenta, dapat may kaakibat itong affidavit or kaya papiletos na magpapakita na may vote buying. So may iba pong hindi sapat, so binabalikan po namin na makakatabang kang Comelec Albay sa pagberipikar kan mga reklamo ang validation team na kompwesto kang Integrated Bar of the Philippines Albay, Law School student kang Bicol University, UST Legazpi, asin Bicol College. It's an election offense and at the same time an electoral offense. So pag na-file lang po sila ng kaso, so dalawang bagay mangyayari sa kanila. Pag napatunayan na naglabag sila ng vote buying, vote selling, madi-disqualify sila. So yung criminal side naman ng vote buying and vote selling is mapepreso po sila agad-agad kasi 1 year, and not less than 1 year, not more than 6 years ang imprisonment at wala pong probation. So doon naman sa disqualification, may kasama po yung criminal case ng accessory penalty ng disqualification to hold public office. So mabigat po yung kaparusahan once na napatunayan po sa husgado. Katakod kay ni, pigsadol ni Bunaw ang gabos na residente na tulos magreklamo kung kasong igwang naaraman na nagbabalgar sa mga pigpapautob kan Comelec. Mantang nangapudan man ini sa mga kandidato na magsunod sa layinganing day madiskwalipika asin makasuhan. Mientras tanto, nasa kontrol naman kang Comelec ang banwaan in Libon, matapos ang mga naitalang insidente ng pambabadilgadan sa mga aspirante digdi sa BSKE. Dahilan kan deklarasyon, direkta ng masusugo kang Comelec ang militar asin pulisya para masigurong maging matrayumpo ang botohan. Papaitingin lang po ang seguridad, yun lang po ang kaibahan sa Libon. So, mas marami po ang persa na itatalaga sa Libon para po mapalangalagaan ang seguridad at maayos po ang halalan doon. Sa ibong nalado, pigsiguro man kang Comelec na handa na sindang maray para sa papaabuto na eleksyon, lalo na sa mga gagamito na paraphernalia, kung sa inigwa naman dasin daw mga contingency measures in kasong magkaigwa ng problema sa mismong aldaw kan botohan. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.